Pernah sanak mandanga lagu mode ko, sanak? Malulu diak iyo sahabih-habih. Ha, tu ah. Kini nan ditanam tantu nan dituai. Ha, tu ciek lai mah. Ado lagu Fran Ariesta dulu jo Fauzana mah. Panek di awak kayo di urang. Ha, tu ah. Tu, duo buah lagu tu ah. Nan katigo lagunyo dulu ciek lai mah sanak, Manunggu Janji. Andra Respati jo Elsa Pitaloka dulu. Tu apo? Talambek Datang. Rinai-rinai hujan nan turun. La, la, la. Kini basobok awak jo abang tu, sanak. Ko lah abang tu yang manciptakan lagu, sanak. Namo baliau, sanak, Bang Rojak Taujuang. Eh, Rojak Taujuang. Rojak Tanjuang namo baliau, sanak. Namo abang awak ko Bang Rojak Tanjuang, sanak. Barati ado dunsanak nan basuku Tanjuang, barati ko mamak mah. Lah. Ndak bangga sanak urang Tanjuang ado pencipta lagu hebat mode ko ah. Abang, awak ka tanyo ka abang lah. Yo. Oh, abang di saat mambuek lagu tu memang sadang ganteng, Bang, atau baa tiko tu? Sadang mancari pitih. Oh, sadang mancari pitih. Yo. Sadang mancari pitih, sanak. Baa lo kisahnyo awal mulonyo abang kok sampai jadi pencipta lagu? Yo, suko dengan membaca, mendengar, suko dengan cerita. Jadi, terinspirasi babuat syair, puisi. Itu kegemaran dari ketek. Model tu. Berarti Fauzana samo Fran Ariesta tu memang perdananyo jo abang malagu tu? Ya, perdana. Berarti ya, abang termasuklah, Fran Ariesta jo Fauzana termasuk abang lah yang maorbitkan pertamo kali mah yo? Kalau dikatokan maorbit, ndak. Ndak, berarti perdana mambaok lagu abang yo? Kalau maorbitkan, disabuik maorbitkan, tantu banyak jaso urang. Awak hanyo bausaho. Inyo mereka punyo bakat, kita salurkan, itu sajo. Oh, berarti abang sebagai penyalur ko yo? Ya. Oh, dipanek di awak kayo di urang yo? Apo lagu-lagu yang pernah viral dibawakan di masyarakat banyak, Bang? Ya, pernah viral di Opi Pristi, Andra Spati, Menunggu Janji. Ayola, Opik Sani, Fauzana. Ya, banyak lah. Ambo ndak ingek lah. Cubo Bang sabuikan lagu-lagu Bang nan pernah dibawakannyo dek artis-artis Minang nan paliang-paliang populer. Yang awak tahu pertamo tadi apo tu ah? Menunggu Janji tu ah. Menunggu Janji Andra Respati samo siapo kan? Ya. Samo siapo? Elsa Pitaloka. Ya. Sudah tu, apo tu? Bidadari Surugo. Opik Sani. Bidadari Surugo tu apo lai? Talambek Datang. Talambek Datang, Piki dan Opi. Buayan Sayang. Piki. Buayan Sayang. Berarti yang Hilang Baganti Buruak Batuka ko, Rayola. Rayola. Samo Big Hero yang apoan. Ya. Oh, malatuian batua ya. Berarti kini Bang masih mambuek lagu-lagu baru, Bang, ko? Yo, salamo awak butuh biaya hidup, mambuek lagu untuak cari pitih. Oh, untuak cari pitih. Tapi alhamdulillah pitih lah dapek lah, Bang. Ah, iyo. Iyo lah dapek pitih. Masalahnyo, dek nampak Bang lah dapek pitih, awak ganteng Bang nampak dah. Dulu alun dapek pitih, alun ganteng lai doh, kata. Jadi, ini kebutuhan. Sanak, iko baliau ko, Bang Rojak Tanjuang ko, sanak, baliau pernah juo maorbitkan Panjul Uye, sanak, dengan tigo buah lagu yang berjudul Nasib Badan, Marsini, Oyak-Oyak, ado tu, sanak. Tigo buah lagu baliau lah yang maorbitkan awak dulu di channel YouTube Santano Art. Kini dibangkitkan lagu tu baliak dengan versi DJ. Ado mah Panjek-Panjek Sayang tu mah, ko lagu baliau tu mah. Panjek-Panjek Sayang mah. Ladang ka ladang juo nan di awak antah pabilo honde. Lagu baliau tu mah. Lagu baliau ko ah. Semoga Bang Rojak Tanjuang sukses selalu, Amin. Berkarya selalu, makin terdepan karya-karyanyo. Insyaallah. Batanyo awak ka Bang, kalau kampuang Bang di ma? Ambo asli Maninjau. Asli Maninjau, yo. Kini kato terakhir untuak Abang mah. Tolong sapo-sapo pemirsa Panjul Uye dek Abang saketek. Ayo, para penggemar dan fan Panjul Uye, support selalu kreativitas Panjul Uye di perform YouTube, TikTok, Instagram, dan Facebook. Oke, terima kasih. Makasih banyak, Bang Rojak. Sama-sama. Sukses selalu, Bang Rojak. Insyaallah. Abang ndak lah ganteng-ganteng bana, dak. Tapi kan ko Bang buek lagu, bah, ko ancak lagu Bang itu. Ndak, ndak, itu rasaki penyanyi. Oh, rasaki penyanyi. Rasaki penyanyi dan produser. Kok bantu ndak lo ganteng-ganteng bana doh, tapi yang buek lagu hebat gitu. Nah. Oke, sanak. Dah.